Bisag lisod maning kamot atong malabangan, mga hagit sa kinabuhi way sibugan. Diskarte lang, diskarte lang. Gipanganak man tang pobre di parihas uban, maunglig unta tungod sa tong naagian. Diskarte lang, diskarte lang. Diskarte bisag ginagmay basta ka na lang legal. Di ta manundog sa uban di nagkuapan illegal. Mulampos ratapuhon kinabuhi murag sugal. Sa pagkapot sa tundamgo ato ang dugo nagbukal. Desidido porsigido sa kapitos muling kawas. Pigado apan ganado pamilya nagsilbing alas. Nga mukayod matag adlaw suklan mga pagsulay. Sakto pagsalig igbabaw nga sa piligro ilikay. Nagpuyo patas bayag dakong balay na nipuhon. Nagbaktas patak karon magsakyan na natapuhon. Ingon ta nga ambisyoso normal na ay ambisyon aron pamilya mahatagag hayag nga ka